because according to the Burn tradition, because our physical body is combination of 5 elements and 5 color of light. In essence, all of us, any object or material essence, there's no such a concrete or inherent as we are witnessing. Potentially, it is all dissolving into the true nature state of emptiness and clarity of lights. Therefore, when we are completing process of our living, then it follows the stage of dying. It all indicates dissolution of our inner organs. Each organ is connected with each element. Each element connected with each chakra connected with each light. And finally, it all dissolves into the true state of nature of emptiness. Emptiness should not understand here like nothingness. Often people have a concept or kind of sense of feeling when we say emptiness, it is almost like nothingness. It is not like a nothing, it is full of perfection, full of everything. Emptiness is full of space we're talking about. When it's an empty cup, there is enough space. When it's full of anything liquid like water or tea, there's no empty, it's full of, space is gone. So it's occupied, taking place, right? When we say emptiness, dissolving into the full of nature of spacious of light. That is where we are ending up with at the end. So when we are ill and so forth, and when it's really now there is no process of healing back, so it begins to decrease the ability of the functioning of our inner energies. So the 5 elements, the earth element, the water element, the fire element, the wind element, the space element, these are the 5 elements. So one dissolves into one. Earth dissolves into the water. Water dissolves into the fire. Fire dissolves into the wind. Wind dissolves into the space. That is the spacious of emptiness. Emptiness means the pointless, where you cannot grasp, where you cannot point, where you cannot hold. That doesn't mean it is not existing. It is existing, but still you cannot hold it. It is existing, you cannot identify what you call concretely, independently, or solidly. The truth is that. So it dissolves, when it begins to dissolve, when the earth element is dissolving, our liver function decreases. Sorry, the spleen is dysfunctioning. Spleen is the little piece is not a liver but another thing we have. That spleen is now dysfunctioning because it's a quality of element of earth. Okay? And that connects to our another organs like eye, this and that. So we cannot go detail everything here, but mainly that our water element, when our earth element is dissolving, the dissolution of our inner organ, one of the inner organs, spleen, is now dysfunctioning. It gives up functioning. It affects to eye and vision, so forth like that. Then, when that water element is dissolving into the fire element, the kidney dysfunctions now. Water element is the kidney is the water quality, water element. When the water element is dissolving into the fire, kidney effects. When fire dissolving into the wind, the air, the lung defect, because the wind element, water element, fire element is the liver, liver effects. Spleen, kidney, liver, because liver is the fire element.
When fire element is dissolving into the wind, affects to the lung dysfunctions. So breathing begins to reduce and the breathing system is dysfunctioning gradually. When it is all dissolved into the spacious, it goes to the central heart of our physical. That we call a spacious nature of emptiness. And dissolve into that spacious of the spacious and the clear integration of clarity lights. When that point reached to there, now our outer element is stopped and our breathing, etc., outer feeling is stopped. That is where normally I think the physicians or officially physically doctors declare normal breathing because they test here and they check here the outer pulse. Outer pulse is stopped because all the connected organs are stopped. So all the different connected chakras are dysfunctional. When chakras are dysfunctional, all the nervous system is down, fell down. So they declare when there is no touch, feeling or breathe outside, they declare it as a death. But still the inner process is not yet over. That is now beginning of our self, inner vision. The three visions you can divide it. You experience three visions before you complete so-called death. ก็ตอนนี้เรมเชพูดถึงกระบวนการตายนะคะในพระพุทธศาสนาฝ่ายพุทธเพลินอธิบายแบบนี้ว่าร่างกายของเราประกอบด้วยขันธ์ห้าประกอบด้วยธาตุทั้งห้าซึ่งเกี่ยวโยงกับขันธ์ห้านะคะแล้วก็เกี่ยวโยงกับสีทั้งห้าด้วยไม่มีอะไรที่จริงแท้แน่นอนที่ปรากฏอยู่สิ่งต่างๆที่เรามองเห็นล้วนแต่ไม่จีรังทั้งสิ้นเป็นความกระจ่างใสของแสงทั้งนั้นนะคะความตายก็เหมือนกันอวัยวะต่างๆข้างในขณะที่เรากำลังจะตายจะเกิดการแตกสลายขึ้นเพราะอวัยวะเหล่านี้เกี่ยวโยงกับธาตุแล้วก็ธาตุเกี่ยวโยงกับจักระเกี่ยวโยงกับแสงและแสงเกี่ยวโยงกับความว่างคำว่าความว่างไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเลยแต่ว่างคือความเต็มเปี่ยมนะคะความอุดมเพราะว่าว่างนั้นคือพื้นที่ที่มากมายเหมือนแก้วน้ำถ้าเป็นแก้วที่ว่างมีพื้นที่อยู่ในแก้วเยอะแต่ถ้าแก้วเต็มไปด้วยน้ำก็แทบจะไม่เหลือพื้นที่ในน้ำเลยเช่นกันสภาวะธรรมชาติก็เป็นเช่นนั้นในสภาวะสุดท้ายของชีวิตเราธาตุต่างๆจะสลายไปตามลำดับตั้งแต่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมไปจนถึงอากาศธาตุเมื่อลมสลายไปรวมกับอากาศธาตุเรากลับไปสู่สภาวะความว่างนะคะเพราะว่าความว่างจริงๆแล้วก็คือไม่มีจุดกำหนดใดๆนะคะคือไม่มีอะไรที่จะให้เรายึดเราถือทุกอย่างนั้นล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันนี้ตอนที่ธาตุดินสลายเนี่ยไขสันหลังจะไม่ทำงานเมื่อไม่ทำงานสายตาเราจะเสื่อมนะคะจะมีผลต่อสายตาแล้วมีผลกับอวัยวะการทำงานอื่นๆอีกซึ่งไม่สามารถจะลงรายละเอียดได้เมื่อธาตุน้ำไม่ทำงานธาตุดินสลายต่อน้ำสลายต่อไฟเมื่อน้ำไม่ทำงานไตจะถูกกระทบไตก็ไม่ทำงานด้วยเมื่อธาตุไฟสลายต่อลมตับจะไม่ทำงานแล้วเมื่อธาตุลมสลายรวมกับอากาศธาตุปอดจะไม่ทำงานในขณะนั้นจะไม่เกิดลมหายใจแล้วก็เป็นช่วงที่ทางการแพทย์บอกว่าผู้ป่วยเสียชีวิตนะคะแต่จริงๆการเดินทางภายในยังคงอยู่เพราะว่ายังเกิดกระบวนการแตกสลายอยู่ข้างในจนกระทั่งจิตวิญญาณล้อมรวมอยู่ในหัวใจซึ่งในขณะนั้นเนี่ยยังเกิดการแตกสลายอีกจนกระทั่งเกิดการปรากฏอยู่3อย่าง So when this gradual process of the decreasing and the dissolving the five elements and this dissolution of the inner organs, it indicates the effects of our movement of the body and vision and hearing and so and feeling, etc.
If you witness to those people who are close to the stage of living this body, so sometimes they will complain to you, I feel so cold. That means their fire element is decreased. They don't have heat in them. Sometimes people say, oh, I'm falling down, lift me up. They're not falling down, but the feeling indicating the earth element is no more. And wind element is decreased because there's nothing they can feel to hold it up. Sometimes they will say, oh, I'm too warm. There's nothing they can feel like that. So all the imbalance of this, because each gradually, one after one, it is decreasing. You can then 100% confirm that that person is now not going to last for long. Is in a process. Could be a day, could be a few hours, could be a minute. Depends on how fast the process of decreasing. So that time you prepare, you hold, help, whatever you could. And gradually when this whole dissolution process is gone, and the person's body became to not react on anything, like no feeling, no sense, whatever, the person became, if I open, remain always open, or close, completely closed, they cannot open or function of eyes. That sort of things, the indication of ourselves to notice, now this person is ready to leave the physical body. So, if you are practiced now, when you feel that yourself of those, you prepare yourself. Oh, I am in process of dying, so I have to be aware. I am prepared. So, yourself to make preparation of your internally your preparation of making journey with clear decision of willingly, I'm ready to go and I'm going. So prepare, concentrate your focus to contemplate in the state of true nature of. So it's like returning or reuniting yourself into the true origin. It's nothing new. Therefore I say nothing to be afraid, because simply you are going back to your true origin, where you come from. So it's nothing new, but we have to learn for that. Therefore, these are the process, very briefly what I'm explaining is, this is how we are going through, and we will go through. Any one of us going through. Only make a differences in us is in a way of our reaction to the process. More agitated, more relaxing, more clear, more confusion, more fear or more stable. That is all depend on our experience and the knowledge of practice in a lifetime. Therefore we train, we call it Ati Mwendo, for example, which is, Mwendo is like a preliminary practice or foundation of your spiritual development. Foundation for your practice to make a good ground and good basis of this all wisdom and realization. So after that we teach them power. Power is another part of practice to make this life by applying this practice. If you are knowledgeable in this practice of power, which means a transformation, transforming your consciousness by certain technique of meditation, and during this process, and when you are aware of this process, at the end stage, where it integrates internally from external, and that is the time we are integrating and transforming this mind consciousness into the true state of Buddhahood consciousness by applying a technique of so-called power. Power we teach only after when you train or you have received the teaching of preliminary practice. This is a self-transformation we call. So you don't depend on anyone, rather you prepare yourself. So you discontinuing the returning into the suffering samsara. If you are trained and power practice of teaching, if you could apply that very moment or any of the three stages of the Pardo, then you can transform yourself in the Buddhahood or Buddha nature. So there are a method of power we normally teach for 1 week retreat, strict retreat for 1 week. So dividing in the session of the meditation and practice of that technique with breathing and focus visualization. And on the 7th day, we check the result of each practitioner, whether you are ready or well trained or not, by signs on your crown.
etc. And then once you have been trained, and you practice that without forgetting once in a while in whole your life, when you have familiarized, even in the dream, you feel sometimes you are dying in a dream. Often we are scared of, we are afraid of dying in a dream. But in a dream, if you have a clear memory of the practice of powa, oh, I'm dying, now I must make myself prepared and ready to make that use of practice of transformation powa, then 100% we can say that you will be fine when you are in the process of dying. You will make integration or transform yourself. So that is one of the best way to rescue yourself in experience of going to suffer of any of the rest of the realms. That is maybe a rescue method to yourself from suffering. And rather you transform it. That is what we call a powa. These practices are very important in our everyday life to train, and then when time comes, you apply it. Then we don't have to worry. We don't need to worry. We don't need to be afraid. Seems interesting, isn't it? But it needs time to practice and dedication, determination. ก็นำมาเชพูดถึงกระบวนการต่างๆที่จะปรากฏนะคะซึ่งในขณะที่จะตายเนี่ยเราจะเห็นสัญญาณต่างๆแล้วเราจะรู้ได้ว่าผู้ป่วยกำลังจะจากไปหรือเปล่านะคะเช่นถ้าเขาบ่นว่าเขาหนาวแสดงว่าธาตุไฟกำลังแตกสลายนะคะเขาการทำงานเรื่องความอดทนในร่างกายหายไปเป็นผลของธาตุไฟสลายต่อลมนะคะหรือว่าบางทีเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถจะลุกขึ้นเดินได้รู้สึกว่าตัวเองอะต้องก้มต้องล้มลงไปเนี่ยก็คือเป็นสัญญาณว่าธาตุดินกำลังสลายกระบวนการต่างๆเหล่านี้เกิดอย่างแน่นอน 100%เมื่อเกิดแน่นอน 100% เราจะรู้ได้เลยว่าอีกไม่นานเขาจะจากไปแต่จะนานอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยเหมือนกันว่าธาตุแต่ละธาตุจะสลายเร็วหรือช้าต่างกันแต่ในขณะนั้นเนี่ยเราจะรู้ถ้าหากว่าเป็นผู้ป่วยที่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมนั่นคือเมื่อสัญญาณปรากฏผู้ป่วยเตรียมตัวเองละว่าตัวเองจะต้องเตรียมจิตใจเตรียมการเดินทางข้างในเพราะเรากำลังจะการเดินทางภายนอกกำลังจะสิ้นสุดเราต้องจากไปอย่างเป็นใจเรากำลังจะกลับไปรวมกับสภาวะจิตเดิมแท้ของเราเหมือนกับเป็นการกลับบ้านนะคะเพราะฉะนั้นกระบวนการเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสิ่งสำคัญคือปฏิกิริยาของเราว่าเราจะมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อกระบวนการในการฝึกฝนเรามีการฝึกฝนที่เราเรียกว่าอาทรีมันโดนะคะเป็นการฝึกปฏิบัติเบื้องต้นเพื่อฝึกฝนตัวเองก่อนที่จะทำโภวาการฝึกฝนนี้สำคัญมากเพื่อให้เรามีฐานที่แข็งแกร่งในการปฏิบัติธรรมเมื่อฐานแข็งแกร่งเราพร้อมที่จะทำโภวาการทำโภวาเป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่งแปลเปลี่ยนจิตใจของเราให้กลับไปสู่สภาวะพุทธะนะคะซึ่งในการปฏิบัติต้องอาศัยเวลาในการปฏิบัตินอกจากจะต้องได้รับฟังคำสอนเดินดูแล้วการปฏิบัติโภวาจะต้องใช้การทำสมาธิเข้ามาช่วยใช้เวลาอย่างน้อย7 วันในการอบรมกรรมฐานด้วยการฝึกลมหายใจด้วยการทำสมาธิแล้วก็ด้วยการสวดมนต์ในวันที่7จะเกิดสัญญาณขึ้นสำหรับผู้ปฏิบัติได้ดีคือจะมีสัญญาณเกิดขึ้นที่กระหม่อมแล้วหลังจากนั้นเขาปฏิบัติโภวาไปตลอดชีวิตแล้วสัญญาณที่ว่าเขาปฏิบัติได้ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะฝันในขณะที่ฝันบางทีอาจจะฝันว่าตัวเองกำลังจะตายแล้วในขณะที่ฝันนั้นสามารถระลึกถึงคำสอนโภวาแล้วสามารถที่จะพร้อมที่จะทำสมาธิโภวาในระหว่างที่ฝันได้หากใครก็ตามทำได้เช่นนี้แน่ใจได้เลยว่าเขาจะจากไปได้อย่างดีเพราะเขาจะรู้วิธีที่จะเผชิญกับชีวิตหลังตายนะคะ So the next what happened? What happened after complete process of death? So we call death, right? Death person. What will happen? That means
outer breath is completely closed, and the inner breath is now in a process, and then it will also end up. Then is a true death, according to us. What will happen then? That is now. How many of you are known with the name of the practice we call a pardo? How many of you are familiar with one? มีใครรู้เรื่องการปฏิบัติที่เรียกว่าบาโดบ้างมีกี่คนยกมือด้วยค่ะ Two. So it's sure you both are going to be pardo. Rest of them maybe have no pardo then, right? Straight going to enlightenment. มีแค่2 คนที่รู้เรื่องบาโดอันนี้คนไม่รู้คือไปสู่การตรัสรู้ธรรมเลยทันทีหรือเปล่า So there is a beautiful country called Pardo. So we are going to that station through that country. We call a Pardo. It's 3 different stages. The Pardo is an intermediate path between this life that is we just completed, the next, which may we take birth or the place. In between there is a period. In between, that is our journey begins now. Internal journey that we call a Pardo. Intermediate state between neither this side nor that side. There is, ประเทศมีประเทศหนึ่งชื่อว่าบาโดนะคะเป็นประเทศที่จะเกิดระหว่างชีวิตในชาตินี้กับชีวิตในชาติหน้าเป็นประเทศที่อยู่ในระหว่างเป็นการเดินทางข้างใน In the different texts, different sources, there are different variety numbers of the pardos. But true pardo, if you can count on, that is 3. We can call a first pardo is nebashi pardo. That means pardo of base, pardo of existing. That following process that we are going through, and the ending of that very last minute of our death. So that is the what we call a first pardo, pardo of existing. Pardo of base, nebashi pardo. During this process, if you are familiar with any of your practice in meditation, then that will be a great supportive to reflect and help to process of that dying, to calming yourself or peacing yourself and concentrate yourself more calmly, more precisely, more clearly, with help of all this experience of the practices. มีหลายคัมภีร์ที่พูดถึงบาโดในหลายประเภทแต่ว่าหัวใจหลักของบาโดมีอยู่3 อย่างแรกเรียกว่าเนปาชีบาโดหรือว่าบาโดแห่งพื้นฐานนะคะซึ่งบาโดนี้หมายถึงบาโดแห่งชีวิตตั้งแต่เกิดจนถึงขณะที่กำลังจะตายถ้าเราเรียนรู้การทำสมาธิก็จะช่วยเราในขณะที่เรากำลังจะจากไปให้ไปอย่างสันติสุขและมีความชัดใส So those who are during that process, at the last stage of our breath, when you are aware of now you are in that process, and if you are a good and familiar practitioner of Dzogchen tradition, then means you know that you are familiar with your true nature state of mind, the true nature of your own mind. That very moment when the whole process is beginning, and when you notice you are at the last stage of the process, then you yourself will transform, or you yourself will integrate your true mind consciousness into the true state of nature of your own mind. That is the primordial state of Buddha nature, Buddha Sangha. And that yourself is actually, in another word, yourself integrating or achieving the state of Buddhahood, in other words. That at the first stage of Pardo, possibility of. When ผู้ที่กำลังจะจากไปในขณะที่ลมหายใจจะหมดไปถ้าเขาเป็นผู้ปฏิบัติทรงเชนเขาจะรู้วิธีที่จะประสานดวงจิตของเขาให้กลับไปสู่สภาวะแห่งพุทธะซึ่งเป็นสภาวะเดิมแท้ของจิตของเขาเองนะคะแล้วในสภาวะนั้นหากประสานได้ดีเขาจะเท่าถึงการตรัสรู้ธรรมนั่นคือสภาวะแรกของบาโดSo the nature of mind, nature state of mind, so there is a very big
kind of subject and teaching itself, so it's just let it be like that way in simple. And then if you miss that opportunity of the achieving Buddhahood or transforming yourself into the true nature state of mind, then second pargo appears. Second pargo appears because at that very moment, for your inner experience, you feel completely dark and completely closed, everything. For the time being, therefore in Tibetan tradition we believe that although you're dysfunctioning your consciousness with the body, but still kind of like you're hanging around your body. So we leave our body always 3 days and night. On the morning of the 4th day we take out our dead body out. Because till that person is not still aware of themselves as they are dead. And also the consciousness is not totally kind of run away out of your body. Your body is already dysfunctional and disconnecting, but it's still hanging around. And you are not clearly noticing that you are dead. During this period, then it takes a time of this 3 day and night till the 4th morning. When the 4th morning arrives, it's gradually kind of you are awakening from the deep sleep. And then you begin to notice that your, the relatives or who you left behind, people are gathering, people are crying, people are doing ceremony, etc., etc. That time, this very mind consciousness is much more sensitive than 9 times from this present life. Very clear, very sharp, and very attentive. The moment you think, the moment you can be there. Because now, you are no more in a form body, you are in a mental body. So mental body is like the moment you think, the moment you reach there. You are traveling mentally, not by physically. Physically, body takes conditions to travel. The mental body doesn't depend on the conditions. Now you need to think you are there. So therefore, if you are so much in grief and emotion, and he is not able to communicate you, but he is noticing everything what is happening, he or she, then he may wonder what is going on, what is happening. And then he checked. He checked his shadow. He had no shadow because he is now mental form, not a physical form. And he walked and he tried to check his footprint. He feel like he is going. He don't have only body. The rest of all still is a very sensation of that presence of feeling is very active. But only body, physical body is not there. So he don't have a footprint, no shadow. When he tried to enter his own place or communicate to his close ones, nobody noticing it because we are now physical body, he is in a mental body. So he realized, what is this? Then he sees his body there, dead body. Then he says, I am now dead. So that is for the ordinary being who are not well practitioner, is the beginning of realizing after detaching the physical body, you realize, now I am dead. That is the biggest moment of shocking. If you are a practitioner and people pray for him after his detaching from the physical body, and that will help him very much to support his encouragement of travel making his journey of further on. In the second level of practice, tantric visualization, tantric integration, so on and so,